10 आदमी थाना में है, तो वो लोग नीचे से आया, ये लोग अभी बता रहे हैं। तो आप लोग का ड्यूटी कैसे कर रहे हैं, वो तो हमें पता नहीं। तो अभी स्ट्रॉन्ग एलआईटी तो नीचे से कैसे आया? वो लोग पता नहीं, रात को, रात को। আপনারা কি I card, ত্রিপুরাতে I card করা হয়েছে? আমার নাই। আমার নাই। কার আছে ত্রিপুরার I card? Aadhaar card বানাইছো তোমরা? বানাইছি আমরা। ডুপ্লিকেট? ডুপ্লিকেট, উপর থেকে আমরা ফটো তুলছে। বাংলাদেশের লোক। এখান থেকে ছাড়ছে। এখান থেকে আবার ফটোটা তুলে আমাদের দিকে ছাড়ছে বাংলাদেশ। কারণ আমার বাংলাদেশের কম্পিউটার থেকে এটা বাইরে হচ্ছে। I card, Aadhaar card, নকল। কম সাহস না তোমরা, নকল I card দিয়ে আয়া পড়ছো ইন্ডিয়াতে। তোরা কয়জন আইছে? পাঁচজন আইছে। পাঁচজন। কিভাবে আইছে? রাত্রে তো আর দেখতে পাইনি। রাত্রে। তোরার সঙ্গে কি আরো আছে? জি না, আমরা কয়জন টোটাল? আমরা পাঁচজন আছি। পাঁচজন। এখানে দুগুলি, আরেক পার্টি। মানে ইন্ডিয়াতে কি করতো? আমরা কাম করতে আছি। কোন জায়গাতে? বিহার। হ্যাঁ? বিহার। বিহার। আরে। বিহার, আপনার কলকাতা, মুর্শিদাবাদ, এইগুলা প্রোডাকশন, এইগুলা কাম করা যায়, আমরা বিভিন্ন মানুষ আছে। বাংলাদেশে কাজ নাই? আছে, চাউল। কি? চাউল। ST borok rok oro 12 jona. Miya horo romjakmani. Tei chwng kisa swkang chwng borok koyekjon twlangwi border area o thangwi naikhe bo jaga twi hap. Borok hor ni bagwi saimansukya hinwi sao. Khe naidi, chwng BSF rokno bo omo hai khe saka nongni duty norok kaham khe khaidi. O kokno ma saka. Tei hapna to muchungwi tongo, teibo koti koti borok Bangladesh ni phaina bagwi muchungjak tongo. Omo hai kheno chwng je romma ma simi se romwi mano, je romwi maya to phai tongo. Aboni bagwi no chwng chini Tiprasa rokno hojak wngbai sidi, thansa wngbai sidi hinwi jotono appeal khai tongo, koi tongo. To phano se chini borok rok tabukbo rajniti no hamjak laiwi khoroksa bai tei khoroksa majra berlai kok salai tongo. Omo hai khe chini Tiprasa rok, Tripura hani bwsa rok omo hai khe bachanai. Je sal brum brum omo hai khe chini Tripura hasteo Bangladesh ni borok rok kaui habwi tongo, borok buphuru kiphil thano amo bo saimanya. Hwnkhe tini o jaga Sunuddin ni OC saheb bo saka je procedure tongmani, je law tongmani, amo rokno khlainani nangnai, law ni bisingtwi no joto bebak no khwna borokno court o tisanani akorok bebak khlaijaknai. Chwng chini amchai, at least ani simnani amchai no simi no omo hai khe khaijagwi tongo, omo hai ya. Sara Tripura tin dik khe ono Bangladesh border tongo. Ayang twibo omo hai khe habwi tongo. Tei chini borok rok ni jaga, chwng tongmani jaga de tongno bo bobishoto tei 20-30 bochor pore. Abono se chwng uansuknani nango. Aboni bagwi phaidi chwng waisa ekbar thansa khe samung khailai, abono se chini bubagra sai tongo. Bo thaitwi rok hapkha? Bo thaitwi hapkha, tabuk borok bo sanani naiya. Sabo habri, hwnkhe abo bo borok kaham khe sanani naiya. Hwnkhe chini to odhikar kwrwi bwle je borokno question khainani, borokno swngnani. Abo to totally arokha doptor, hwnkhe police ni thani se a odhikar tongo. Ani bagwi chwng just border area o thangwi akoi BSF rok bai malaikha, borokno koyekjon twlangwi biyang twi hap nainani bagwi borok sawi maya, omo hai khe tabuk sao. Hwnkhe tabuk ain moto je khlaijaknani amono khlai tongo hinwi chwng. Oro to sai mano sir, borok teibo tong, kwbang dol, kwbangma sin sao, 20 jona, 30 jona tongo. Teibo prai 32 jona hinwi khwnao. Hwnkhe aborok borok thangwi paikha, baksa borok sao, borok Kolkata rogo thanai, baksa Agartala thangnai, omo hai hinwi sao. Hwnkhe amono chwng to tei tamo khainai, chini je mansak, chini yago je phan tongsak chwng khlainani bagwi chaitogwi tongo, thinango teibo khlainai. Haiphano Tiprasa rokno aboni bagwi no ang khai phaidi chwng thansa khai o chini bubagrani logio chwng yoknani bagwi samung ma khlai lai sinai. Wngya khe chwng mwthangjaknani tei kunu bikolpo lama chini bagwi kwrwi. Wai kwbangma no noni yang amjai twi kwbangma ayang twi ayang narni borok rok. Omtwi hai khe no lai tong bai. Swkango bo omtwi hai khe no nokni bwkhak twi manjakha. Abono rwgwi rok tamo rok sana muchung. Hwnkhe aphuru rok ni no nugwi bo chini borok rok tabuk kha yokya, khao nangya kho. Bo jora jani chini borok rok khao nangno, amono chwng uanaui tongo ta. Buphuru kha nangwi chini borok rok rajniti no hamjakyaui thansao phaino abo chwng tabuk uanaui tongo. Chini bubagra aswk tei samung khai tongo chini borok rokno thansa khlainani bagwi. Phaidi, chwng omo hai rok nugui sini no thansa wngwi manya hwnkhe chini thinang, chini bwsa bwtwini thinang tamo wngnai belai kheno uanamai singsa. Waisa side twi se, kaisa side twi se 30 40 jon lai tongo, tei o din sajao no bwswk rok lai ya sa. Tei ono side twi bwswk lai tongkha, abo chwng tabuk bahai khe sasinai. Abo kuno hisab sara hai se. Hwnkhe chini ADC amchai bwswk le torjaba. Teisa khe chini ADC amchai bo hapnani chwng a jorao chwng tamo khlainai chini Tiprasa rok norok uansuk jabai, please. Hambai. Amono khlai tongmani chwng. Oro to sai nang sir, borok teibo tong kho, borok do kwbangma sin sao, 20 jona, 30 jona tongo. Teibo prai 32 jona hinwi khnao. Hwnkhe aborok borok thang paikha, baksa borok sao, borok Kolkata rogo thanai, baksa Agartala thangnai, amo hai hinwi sao. Hwnkhe amono chwng to tei tamo khainai, chini je mansak, chini yago je phan tongsak chwng khlainani bagwi chaitogwi tongo, thinango teibo khlainai. Haiphano Tiprasa rokno aboni bagwino ang khai phaidi chwng thansa khai o chini bubagrani logio chwng yoknani bagwi samung ma khlai lai sinai. Wngya khai chwng mwthangjaknani tei kunu bikolpo lama chini bagwi kwrwi. Wai kwbangma no noni yang amjai twi kwbangma ayang twi ayang narni borok rok. Omtwi hai khe no lai tong bai. Swkango bo omtwi hai khe no nokni bwkhak twi manjakha. Abono rwgwi rok tamo rok sana muchung. Hwnkhe aphuru rok no nugui bo chini borok rok tabuk kha yokya, khao nangya kho. Bo jora jani chini borok rok khao nangno, amono chwng uanaui tongo ta. Buphuru kha nangwi chini borok rok rajniti no hamjakyaui thansao phaino abo chwng tabuk uanaui tongo. Chini bubagra aswk tei samung khai tongo chini borok rokno thansa khlainani bagwi. Phaidi, chwng omo hai rok nugui sini no thansa wngwi manya hwnkhe chini thinang, chini bwsa bwtwini thinang tamo wngnai belai kheno uanamai singsa. Waisa side twi se, kaisa side twi se 30 40 jon lai tongo, tei o din sajao no bwswk rok lai ya sa. Tei ono side twi bwswk lai tongkha, abo chwng tabuk bahai khe sasinai. Abo kuno hisab sara hai se. Hwnkhe chini ADC amchai bwswk le torjaba. Teisa khe chini ADC amchai bo hapnani chwng a jorao chwng tamo khlainai chini Tiprasa rok norok uansuk jabai, please. Hambai. Jeta tini miya da romjak je Bangladeshi yang jeta India o phai tongmani. Chwng tini dipo prai 3:30, 4ta rogo khobor mankha na kaisa chwng secret information hwnkhe mankha. Bangladeshi wngkha na prai 10-12 jon moton kisa gurilai tongo hinwi. O Patta Bill ni ayang chongmani, plus Brahmakunda ayang sa guri tongo hinwi chwng kaisa information mankha. Aboni pore ang sida OC no jana hokha telephone twi. Jana mani ulo ang ani staff soho khlai yang bai thangwi bo chwng manage khai borokno detain khaikha. Detain khaimani ulo chwng borokno thana tubukha. Pore chwng borokni kok rok swngwi khus mankha je borok Bangladeshi borok. Borok thani kunu valid documents nukya. Jeta India ni I card, Aadhaar card rok jeta logi manmani, obo rok khe soi soi da? Abo rok to je nukmani to uansuk abo duplicate wngna na hinwi naikha khe kitha chwng sondeho kha abo tabo saimanya chwng confirm khaiano. Abo to chwng to authority abono chwng genuine de na ki duplicate nainani to chwng saimanya. Abo chwng concern department no chwng chithi swinai abo ki original de na duplicate de. Wai kwbangma no yang amchai twi kwbangma ayang twi ayang nani borok rok phaio. Omono rwgwi rok tamo sana muchung nai manthung bahai nini bwkhak twi, nini bwkhak twi. To chwng jeta information ma, chwng jeta khobor ma, chwng jeswk chwng chesta khaio, bathang mwthang je chini je police department chwng tong, chwng joto man, bono mwthangnani ba chwng chesta khainai. Khorok bwswk rok tini manjak khna? Tini manjak kha 12 jon total. Tebra tongna phaijak tini, tini salo. Chwng to information to manya kho, chwng je man mani aswkno, bad baki to tong chwng abo kaham khe saimanya kho, chwng investigation suru khaikha saimanya. Hambai.